Sejarah Asem Kapalan. Asem Kapalan adalah suatu tempat di Desa Munjung, yang terletak di Kecamatan Kronjo, Kabupaten Tangerang. Asem Kapalan terletak di sebelah utara Kampung Munjung. Dulu dikenal sebagai tempat yang dianggap keramat, karena masyarakat setempat percaya bahwa Asem Kapalan adalah tempat singgah Sang Buyut Kapalan, dan pohon asem di sana sebagai tempat berteduh Sang Buyut. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Semoga harimu menyenangkan.